Ki jan yo di mwen pale en anglais? I speak. Mwen pale. I speak. Ki jan yo di mwen te pale en anglais? I spoke. Mwen te pale. I spoke. Ki jan yo di mwen manje en anglais? I eat. Mwen manje. I eat. Ki jan yo di mwen te manje en anglais? I ate. I ate. Ki jan yo di mwen pran en anglais? I take. Mwen pran. I take. Ki jan yo di mwen te pran en anglais? I took. Mwen te pran. I took. Ki jan yo di mwen achete en anglais? I buy. Mwen achete. I buy. Ki jan yo di mwen te achete en anglais? I bought. Mwen te achete. I bought. Ki jan yo di mwen ale en anglais? I go. Mwen ale. I go. Ki jan yo di mwen te ale en anglais? I went. Mwen te ale. I went. Ki jan yo di mwen sentim en anglais? I feel. Mwen sentim. I feel. Ki jan yo di mwen te sentim en anglais? I felt. Mwen te sentim. I felt. Ki jan yo di mwen we en anglais? I see. Mwen we. I see. Ki jan yo di mwen te we en anglais? I saw. Mwen te we. I saw. Ki jan yo di mwen genye en anglais? I have. Mwen genye. I have. Ki jan yo di mwen te genye en anglais? I had. Mwen te genye. I had. Ki jan yo di mwen konen en anglais? I know. Mwen konen. I know. Ki jan yo di mwen te konen en anglais? I know. Mwen te konen. I know. Ki jan yo di mwen prete en anglais? I lend. Mwen prete. I lend. Ki jan yo di mwen te prete en anglais? I lent. Mwen te prete. I lent. Ki jan yo di mwen fe en anglais? I do. Mwen fe. I do. Ki jan yo di mwen te fe en anglais? I did. Mwen te fe. I did. Ki jan yo di mwen tende en anglais? I hear. Mwen tende. I hear. Ki jan yo di mwen te tende en anglais? I heard. Mwen te tende. I heard. Ki jan yo di mwen kembe en anglais? I keep. Mwen kembe. I keep. Ki jan yo di mwen te kembe? I kept. Mwen te kembe. I kept. Ki jan yo di mwen bliye en anglais? I forget. Mwen bliye. I forget. Ki jan yo di mwen te bliye en anglais? I forgot. Mwen te bliye. I forgot. Ki jan yo di mwen pati en anglais? I leave. Mwen pati. I leave. Ki jan yo di mwen te pati en anglais? I left. Mwen te pati. I left. Ki jan yo di mwen chwazi en anglais? I choose. Mwen chwazi. I choose. Ki jan yo di mwen te chwazi? I chose. I chose. Ki jan yo di mwen vini en anglais? I come. Mwen vini. I come. Ki jan yo di mwen te vini en anglais? I came. Mwen te vini. I came. Ki jan yo di mwen se en anglais? I am. Mwen se. I am. Ki jan yo di mwen te en anglais? I was. Mwen te. I was. Ki jan yo di mwen bay en anglais? I gave. Mwen bay. I gave. Ki jan yo di mwen te bay en anglais? I gave. Mwen te bay. I gave. Ki jan yo di mwen jwen en anglais? I find. Mwen jwen. I find. Ki jan yo di mwen te jwen en anglais? I found. Mwen te jwen? I found. Ki jan yo di mwen tombe en anglais? I fall. Mwen tombe. I fall. Mwen te tombe? I fell. Mwen te tombe? I fell. Ki jan yo di mwen kondui en anglais? I drive. Mwen kondui.
I drive. Qui j'ai dit moi te conduit en anglais? I drove. I drove. Qui j'ai dit moi bois en anglais? I drank. Moi bois. I drank. Qui j'ai dit moi te bois en anglais? I drank. Moi te bois. I drank. Qui j'ai dit moi porter en anglais? I bring. Moi porter. I bring. Qui j'ai dit moi te porter en anglais? I brought. Moi te porter. I brought. Qui j'ai dit moi grandi en anglais? I grow. Moi grandi. I grow. Qui j'ai dit moi te grandi en anglais? I grew. Moi te grandi. I grew. Qui j'ai dit moi écrit en anglais? I write. Moi écrit. I write. Qui j'ai dit moi te écrit? I wrote. Moi te écrit. I wrote. Qui j'ai dit moi construit en anglais? I build. Moi construit. I build. Qui j'ai dit moi te construit en anglais? I build. Moi te construit. I build. Pas oublier guys, là vous regarder vidéo ça, abonnez à la chaîne là, like, commenter et puis partager vidéo avec l'autre amis. C'est une façon qu'a aider nous progresser dans le travail à faire. Bye bye for now.